kıtırt sesi verir. Canım şuraya. Heh. Şöyle getiriyorum. Merhaba sevgili seyirciler. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlere Oktay Usta güzel bir kalbura bastı tatlısı hazırlayacak. Sizlerden çok istek geldi. Oktay Usta ne zaman bir kalbura bastı tatlısı hazırlayacaksınız dediniz. Kısmet bugüneymiş diyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi güzel bir kalbura bastı tatlısı için gerekli olan malzemeleri sayıyorum. Önce sıvılardan başlayacağım. Şimdi 3 bardak çünkü burada un var. İhtiyaç olursa ilave edeceğim. 125 gram tereyağı, 1 tane yumurta, yarım çay bardağı yoğurt, yarım çay bardağı zeytinyağı, 1 çay bardağı irmik, 1 çay kaşığı karbonat var burada sevgili seyirciler. İç harcında ceviz. Burada 3 su bardağı unu koymuştum. Şimdi iç harcında hiç şeker yok. Şerbeti şeker olacak. Şerbetini de sayalım hemen. 2,5 su bardağı su, 2,5 su bardağı toz şeker, 1 dilim limonla birlikte şu an tencerenin içine koydum. Kaynamaya başladı. Burası kaynamaya başladıktan sonra sevgili seyircilerim 10 ile 12 dakika arasında kaynayacak. Ama kaynamaya başladıktan sonra. Çünkü süreler bu tarz tatlılarda çok önemlidir. Çünkü şu an için 10-12 dakikada dersek çok erken olur. İstediğimiz kıvamı almamış olur. Ondan dolayı söylüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi un ile burada 1 çay bardağı irmiği, ince irmik bakın. Bir irmiğin çok kalın olanları var, bir de ince olanı var. Bu ince olanından. 1 çay bardağı irmiği döktüm buraya. Önce kurular gelecek çünkü. İrmik ile un karıştırılıyor. Önce karıştırıldı. Şimdi hemen burayı ortasını açıyorum. Havuzun içine yarım çay bardağı zeytinyağı geliyor. Zeytinyağı da sağlığımız açısından çok faydalı sevgili seyircilerim. Evet, yarım çay bardağı zeytinyağı yoksa ne olacak şimdi diyebilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili seyirciler, zeytinyağı yoksa yerine çiçek yağı koyabilirsiniz. Yarım çay bardağı yoğurt ilave ettim. Bu yoğurt da ev yapımı bir yoğurt. Sulu yerinden bakın. Güzel. Şimdi hemen bir tane yumurta kıracağım. Karbonat koyacağız. Kabartma tozu değil. Hafif böyle sarı bir renk. Yani şuradaki zeytinyağının rengine yakın bir renk çıkacak ortaya. O renk de karbonattan elde ediliyor. Kıymetli seyircilerim. Kabartma tozu olursa o rengi alamayız. Karbonat ona hafif bir sarılık veriyor. Onun için özellikle karbonat koyuyoruz bu tatlıda. Evet, şimdi hemen tezgahımı toparlıyorum. Evet, tereyağını da şimdi alayım buraya. Oda sıcaklığında yumuşamış tereyağı. Açıklamalar bölümüne de malzeme listesini yazarım ama yine de bakın püf noktalarını paylaşayım. Görüyor musunuz? Yumuşacık. Bu yumuşaklıkta olmazsa sert olup içinde yeterince dağılmayabilir. 125 gram tereyağı burada. Ve şimdi sıra geldi şurada tereyağının şurada bir yer açayım. Canım şuraya. Heh. Şurada bir havuz açtım. O havuzun içine karbonatı döküyorum. Döktükten sonra bu karbonatın bir foşlaması lazım. Kabarması gerekiyor. O da limonlu olur. Bakın limonu vereyim. Görüyor musunuz bak? Limonu verince hareket başladı tam şu noktada. Sevgili seyircilerim görebiliyor muyuz? Evet bakın şurası fokur fokur kaynıyor sevgili seyircilerim. Tamam. Böylelikle karbonat çözülmüş oluyor bu yöntem ile. Kıymetli seyircilerim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ortadan sevgiyle yoğurmaya başlıyorum. Şimdi burada karıştırma kabının içine 3 su bardağı un var. Yetmediği takdirde yedek bir bardak daha unum var. Bekliyor orada. Ortadan başladık. Tereyağı, yumurta, zeytinyağı, karbonat ve biraz damlatılmış limon, yoğurt. Hepsi ortadan başlandı. Un ile irmiği karıştırmıştım. İnce irmik mümkün mertebe. İmkanınız varsa güzel olur ince irmikle. Evet bakalım şimdi kıvam ortaya çıkacak. 3 bardak un yeterli gelecek mi? Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edeceğiz. Sevgili seyircilerim. Canım bakayım. Biraz daha. Yani 3,5 bardak. Şuradan yarımı da alayım. Tam yarım alınca net size bir ölçü veriyorum. 3,5 su bardağı un. Bardak ölçümüz 200 mililitrelik bardak ile
unumuzu döktüm sevgili seyirciler. Hemen yoğuruyorum. Ondan sonra şekil verme bölümüne geçiyoruz. Evet efendim, şimdi ceviz büyüklüğünden biraz daha belki büyüklükte hamur kopardım. Burada rendede yapacağız çünkü kalbura bastığının şeklini. Kalbur bulmak pek mümkün olmuyor. Yağladım. Yağladıktan sonra şimdi kopardığım hamuru şöyle üstüne bastırıyorum sevgili seyircilerim. Şimdi iki yöntem var. Biz çalıştığımız otellerde ustalarımız böyle içine parça ceviz koyarlardı. Her bir kalbura bastığı bir tane yarım ceviz gelirdi. Yani şu cevizi ikiye kırdıktan sonra şu şekliyle ben de o yöntemle yapacağım. İsterseniz parçalayıcıdan geçirilmiş olabilir sevgili seyircilerim. Ondan sonra ya da bıçakla doğramış olabilirsiniz. Hangisine imkanınız varsa o şekliyle olur. Çünkü uçlarını birleştirmeye gerek yok. Parça ceviz olduğundan dolayı direkt bu şekliyle kalabilir çünkü. Bakın alt kısmını da göstereyim. Şöyle kapanıyor. Yani normalde doğranmış olsa buradan böyle pili kapatmamız gerekir. Ama bütün parça ceviz olduğu için böyle bir kapatma için uğraşmaya gerek kalmıyor. Şuradan şöyle kopartalım ceviz büyüklüğünde. Biraz daha alayım. Sonra hemen getiriyoruz. Sevgili seyircilerim, şurada rendenin burası ince yeri. Rendeleme yeri. Onun üstüne getirip şöyle bastırıyorum. Büyüklükte serbestsiniz. Daha büyük, daha küçük yapabilirsiniz. Şu şekle geldikten sonra hemen getiriyorum. Yarım cevizi bir kez daha kırıyor. Kırma parça oluyor. Benim yapmış olduğum kalbura bastıda. Bu yerken böyle ısırdığınızda kıtırt sesi verir. Yani o tozlardan ziyade böyle kıtırt yaptığı için daha güzel bir rahiyası, daha güzel bir tadı olur kıymetli seyirciler. Şöyle bastırıp rendenin şeklini aldıktan sonra şuradan parmak uçlarıyla şöyle getiriyorum. Şurada bakın önce cevize bastırıyoruz. Bak parmak uçlarıyla gördünüz mü? Sonra döndürüyorum. Döndürdükten sonra şu şekli şurada parmak uçlarıyla güzel şeklini almasına, son şeklini almasına yardımcı oluyoruz. Kalbura bastı tatlımız şu anda fırına gitmeye hazır hale geldi. İçleri ceviz ile dolduruldu. Şerbeti önce ocağa konuldu, kaynatıldı. Şimdi şerbetin soğumasını istiyoruz. Ilık hale gelsin. Tatlı sıcak, şerbet ılık olup buluşma anı olacak. 180 derece alt üst pişirme. Sevgili seyirciler, 25 dakika ile 30 dakika arasında ortalama pişer. Ama her zaman kontrol elimizde olması gerekiyor. Fırının orta katına gönderiyorum. Sevgiyle gidiyor. İyi yolculuklar canım. Şerbet seni bekliyor. Hadi bakalım. Evet, pişiyor. Sonra soğuk şerbetiyle buluşuyor. Tatlımız fırından çıkacak az sonra. Şerbetimizin kıvamını size de paylaşıyorum. 12 dakika kaynadı. 2,5 su bardağı şeker, 2,5 su bardağı su, 1 dilim limonla birlikte ılık hale geldi. Tatlımızın fırında kalma süresini açıklıyorum. 25 dakika 30 dakika arası demiştim. Tam 40 dakika kaldı sevgili seyirciler. Kıyır kıyır olsun istedim. Ondan dolayı biraz erken çıkarmadım sevgili seyircilerim. Bakın şu güzelliği görüyor musunuz? Bakın. Kıyır kıyır olması için biraz süreyi uzattım. Ama iş garanti olsun diye. Görüyor musunuz bak. Çok güzel olmuş. Şöyle bir çevireyim sevgili seyirciler. Altının da nasıl piştiğini de görelim. Görüyor musunuz? Şu anda içerisi mutfağımız adeta fırından yeni çıkmış böyle cevizli bir bisküvi kokusu var sevgili seyirciler. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sana sonsuz şükürler olsun. Ne güzel nimetler veriyorsun bize. Şöyle tatlının üzerine gelecek şekilde şerbetini kepçe yardımıyla döküyorum. Sevgili seyirciler, bu şekilde şerbetini vereceğiz. En az bir yarım saat, bir saat Allah ne verdiyse hiç dokunmayalım. Bekleyelim, tamamen şerbetini çeksin. Ondan sonra güzel demlenmiş çay ile birlikte
İster ailecek, ister misafirlerinize ikram edebileceğiniz orijinal, güzel bir kalbura bastı tatlısı sizler için hazır oldu sevgili seyircilerim. Değerli seyircilerim, şimdi kalbura bastı tatlımızın artık sunum aşamasındayız. Şerbetini çekme aşamasında ara ara kaşıkla üzerlerine şerbetini veriyoruz. Sabırla, sevgiyle 1 saat beklerse çekiyor ama siz bir 2-3 turda üzerine şerbet verin ki çünkü aşağıya çöküyor şerbet. Yukarı kalanlara şerbetin gitmesi açısından. İçi cevizli. Servis tabağına aldım. 24 adet çıktı. Şimdi hemen doku testimizi tamamlayalım. Açıklamalar bölümüne de malzeme listesini yazarım. Sizler için kıyır kıyır olsun diye 40 dakika pişirdim. Bak görüyor musunuz? Bak şuraya bakın. Sevgili seyirciler. Gerçekten çok güzel olmuş. Renk almış görüyorsunuz. Çünkü üzerinde hiç yumurta filan sarısı yok. Tamamen karbonattan oluşan şu sarımtırak renk böyle çıkıyor ortaya. Kıyır kıyır iri parça cevizler içinde. Görüyorsunuz cevizi de. Son derece güzel olmuş sevgili seyirciler. Kıyır kıyır bir kalbura bastı tatlısı sizler için hazırlandı. Evet efendim. Yeni tariflerimde buluşmak ümidiyle sevgili seyircilerim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. En güzel tarifleri sizler hak ediyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.